Borok Today Target ni bwkhaktwi 24 tarik 6 mas 2024 ni salo house line, Today Target house line, only house line sabo sabo nang khwna 24 tarik 6 mas ni bagwi Monday ni salo house line target ang provide khainani thang tongo. Norok house line ani channel ni bwkhaktwi norok thwngnani muchungkha hwnkhe, house line nainani muchungjakha hwnkhe, norok ano comment box o comment khaidi. Jara ani video no follow khai tongnai rok, ani audience rokno ang sao, norok comment box o thangwi comment khaidi. House line norok nangkhe tai like khainani ta pokdi. Bayasong, nwngno ang Shillong Tir Formula Kokborok Today Target ni channel ni bwkhaktwi bayasong nwngno ang Monday 24 tarik 6 mas 2024 ni salo house line provide khainani bagwi ang thang tongo. Norok house line, norok exactly house line, exact ekdom confirm house nwngno ang success khainani bagwi nwngno ang, nwngni bagwi ang chaitogwi tongo. Chajak khai norok thwngwi naimano. Tai ani video ni under o previous video je thanglaijak video no nai naidi, ang only charta house rwo, always day o no, sob somoi ang rwo, charta no provide khaio house line, hwnkhe khwna sabo only duita or tinta wngwi mano. Khwna 24 tarik ni salo khai Monday o charta to norok kwbang wngjago. Only duita house line ang rinani bwkhak thanai 24 tarik 6 mas 2024 ni salo Monday o. Norok chajak kha khe norok thwng nai mano. Duita house or tinta, duita ya khe tinta house wngnai. Confirm to nwngno ang saui khwnarwi maya, tobe video no under o thangwi naidi, ani je previous video, thanglaijak video, swkang video o naidi. Takti jora to nangwi tongo. Counter fix ni house line ang exactly kok sai maya phano 60% o ang guarantee rima tongo. Hai phano aswk to guarantee rimaya. Tei norok chajak khai thwng nai mano. Ta like khainani ta pokdi, comment box o comment khaidi. Bayasong hwnkhe se video ni khainani agrohi bario. Mane teibo feel khaio, uansugo. Norok like, subscribe khai khe ba tongthogo. Tai norok bo follow khai khe ba chajak khai follow khaidi. Aswkno bayasong.